Büün, ceviz ayın 1-indä, Kopçak köy kurulu karar kabul etti, ani hem büük zarar oldu insannara yardım etmää. Bu arada hem kötü yara alana 3000-är ley verilecek. Hem taa az yara alan insannara 1500-är ley kabul edeceklär. Biz komissiya oturuştan sora biz düşündük, hem Bakannık komitetä bir teklif etmää isteeriz. Ani Kroytor Vasiliy Vasilyeviç hem dä Kapuşçu Anatoliy İvanoviçä Bakannık komitettän bizim rezerva fondundan saalık polislerinin harcamalarını bizim Bakannık komiteti üstünä alsın. Hem dä ikinci, ölü insannara bizim rezerva fondumuzdan binär ley vermää, Bakannık komitetä bunu teklif etmää isteeriz. Bunun için büün karar kabul etmää lääzım. Sonuçta ne sölemää isteerim, ani bu olay, angısı oldu, bu organizator olarak grafiä girmedi. Hem klisenin yortusunun ofiţial programasında yoktu. İzin alan motoţikletçilär, onnar izin aldılar laftan primarın Garizan Ali Födoroviçtan. Poliţiya buna izin vermedi. Var soruşlar? Yok, kim kayıl, ani bu karar kabledilsin büün? Kim karşı? Yok, hepsi kayıl. Saa ol.